Ay, puta. Ay, qué noni. Sem gostou, gostei da Baiana Tiva. É. Pé, esto, o sente. O filho lá, eu. Peguei lá, um. Sente, é isso não. Okay, then I can see. Welcome to my place. Thank you, Alex. There is okay, everything. Everything's on the house. Yes. It's Alex's place. Yes. And Irina's place. Irina, this is your place? Da? Okay, see you over there.